どうもこんばんは、ピヌさんです。オープンカントリーやっていきます。よろしくお願いします。オジロジカの狩り、やり直しプレイです。前回のことである程度要点つかみましたし、今回は初っ端からね、夏用の服も着てますし、鹿用の呼び笛もね、もうセーブしております。とりあえず、鬼門はこのメローヒルズ。メス2頭を狩る前に、オスを狩るという教訓を得ましたので、そこに注意しながらやって、オス狩って、メス狩って、セーブ入れて、一個一個進んで、なんとかこの動画でクリアしたいかなと考えております。それでは、スタートしていきまーす。こんな近くにいんの？ちょっと待って、嘘だろ。スタートして編集点作るために行こうと思ったら、あ、消えた。消えたけど近くにいるっていうことですよね。消えた。あー、でも今回は姿はわからなかったし、また鳴いてる。くそー、呼んでんなー。これ一回詰まったらゲームを再起動するといいのかもしれないですね。くそー。いけないんだよ、ここ。しょっぱな、ちょっと回っていかないといけないんだよ。逃げられちゃうな。いるいるいる。今、中から降ってきたけどな。あ、でも、両方ともメスだぞ。あ、オスいる。見つけました。オスは宙に浮いてますね。I think I spooked them away. なんじゃ、嘘や。おかしいだろう。あんだけ、迷ったの。こんな一瞬なの？終わった、メローヒルズ。ロッジ戻るわ。教訓を得たな。よし。まあ、うまくいかなかったら、もがくことも大事ではあるが、だいたいもがいた後、まあ、なんていうのかな、ゲームを一回やめて、またね、再起動すると、めっちゃ難易度下がってるっていうね。なんだったんだろう、前回。メローヒルズすんごい大変だったんだよ。今回さ、その、一番最初に出た、この辺に群れがいますせー、みたいな、アイコンのところ行ったら一瞬。いやー、なんすかね、天の差配なんですかね。よし、戻るぞ。セーブも入れるぞ。一個一個やるぞ。まあでも前回はタムナスバレーがめっちゃ簡単だったから、まあそういうことだよね。簡単な時もあれば難しい時もあるんでしょうね。ランダムなんだね、あそこね、多分。I think I heard them. Yes. Here's the first set of trophies. They look quite nice, if I do say so myself. Indeed they do. These are going to fetch a nice price. Glad you like them. Well, I'm off. So soon?
but you literally just got here. Time's a-wasting, and the sooner you get those trophies, the better. I like your thinking. Well, see you later. すげえ簡単に会話も終わんじゃん。いやー、よし、次はタムナスバレーですね。よし、オッケー。タムナスも簡単であれ、タムナスも簡単であってほしいな、俺は。オス1のメス2なんでしょうね、出てくる感じね。いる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 、一瞬だ。オッケー、やべ、外した。いった、当たんない。あー、やばいやばい、チャンス、チャンスをミスミス逃してしまう。あ、いたいた。オッケー。あー、やっぱり痕跡つくわ。あー、やっぱりあれの痕跡はランダムでつくんだ。出現するところが決まっててランダムでいろんなとこ行っちゃうのか。ゲー、タムナスバレー終わった。あとはスノーリッチか。スノーリッチはね、苦戦するとは思うんだけど、ここまでかなり順調なので、ね、余裕あります。今日はね、2時間ぐらいかかるんじゃないかなって思って、時間に余裕を見てましたが、まあ、かなり早い。かなりいい進捗で、ことが進んでます。I think I heard them. Yes. あ、これが新しく追加されてんのかな。そんなことないかな。Here's trophy set number two, just as nice as the first set. Ah, your eye for fine-looking specimens is very keen. Very nice, very nice. I do what I can. I don't suppose you can stay for some refreshments, do you? They're on me.Sorry, Jerry, I have things to do. Besides, didn't you say you were going to repay me after I give you all six trophies? I did, but I'd figure I'd give you a little treat in the meantime. That's all right, Jerry. Treats make me lose focus. How about when I'm coming in with the last set? Can you treat then? I suppose I can do that, yeah. Great, I'll be coming back soon. See ya. Oh, can't wait. See ya. Yes. Hey!よしよし。Hello. そして、資材を売ります。あとはスノーリッチですね。よし、頑張るぞ。待って、こんなところで泣いたぞ。そんなことあるかい？いや。でも、ウッドエンド、ウッズエンドって言ってたから、ウッズエンドだよな。でも泣いたな、オジロシかな。オジロジカか。今ね、あの鳴き声にかなり神経質になってますよ、私は。よし、ついたついた。I think I spooked him away. よし。さあ、こっからは多分長期戦ですね。でも、予想を裏切って短期決戦でもいいぞ。多分ね、この辺りにリスポーンするんすよね。リスポーンして、いなくなって、またリスポーンをするんで、足跡を追っ
ったところでっていうところもあるからね。いやー、出てこないかな、一発目から。引っかかってないかな、宙に浮いてないかな。ないね。痕跡ありましたけどね、今光ってましたね。あ！足跡、足音がする。いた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 ！押す！来い、押す！メスかな？いや、オスだ。いただきます。いや？メスだったかな？いや、メスを撃ってしまったら。いや、ちょっと待って、メスだ。あ、メスか。やばい。一発目はオスを問いたかった。オスを探そう。ここでね、なんかずっと待ってたらいきなり宙から鹿降ってこないかな。待ってんのが正しいのか、ちゃんと足跡を探すのが正しいのか。まだね、ちょっとオスの痕跡見つけられてないです。見つけた。オスの痕跡発見。ちょっと一旦追います。追って、足跡が、途絶えたら、またね、ウッドエンド戻ってきます。多分この方法が、安牌かな、とは思いますね。ここら辺で多分引っかかったんだろうなっていう感じの、足跡ありますね。ここ行ったり来たりしてます、やつが。ね、行ったり来たりして、多分ここで一旦引っかかりましたね。ってことは、ウッドエンド戻ってみようか。多分あそこが足跡の、痕跡の最後の場所だったんじゃないかな。いたいた。いやー、でもメスだ。メスだった。ダメだ、メスは撃てない。わかんなくなっちゃうから。オスの姿発見できてない。いた！ありゃ完璧なオスです。助かったー。痕跡系の攻略分かりましたね、完全に。まず、足跡を見つけたら辿っていく、途切れたら、まあ、目星が、アイコンがついてるところに一旦戻ってみる。そうすると、いる。イエス！Well, I'm back. Job done. あれ？トランシーバー反応がないな。うん。ロッジ戻ろう。よかった。嬉しい。レンジャーのバッジだって。もうこれ収集品ですよね。今ね、マルタとかも大量に持ってきました。142キロになってますね。これ例の、河原にね、置いて、からロッジ行きます。I think I heard them. いやー、ロッジ帰ってきたー。
Here's trophy set number 3. Your promise to Nancy can now be fulfilled. Indeed. Indeed. I owe it to you. Nancy's gonna love him. Here, you did a fine, fine job. Thank you. Don't mention it, Jerry. All in a day's work. You're as humble as you are skilled. Can't say enough good things about you. Well, thank you. I appreciate the kind words. Well, I gotta go. Talk to you soon. Okay. Hope you're gonna come by here more often. See ya. Yes! また、この表情。Hello there. まあ、使えちゃった、でも。ジェリーのナイフね。ああ、自動車ディーラーの息子だったか。レンジャーのバッジ。まあ、いろいろね、書いてます。後でゆっくり読もう。Hello! ナンシー。あ、ゲイリーもないわ。ミッションが出ないということは、Hello there. 無線か、一旦出てから、もう一回ロッジに戻ってくる感じだね。さて、南キャンプ場行きましょう。ここがね、なんかこのゲームやってて俺の癒しポイントですね、最近。いやいや、一服しよう、一服。いやー、水ね、美味しいね。ふぅ。これまあ、限界どこまでね、物資集められるのかっていうのも気になるところではあります。ありましたー。緊急事態ですね。無線来ました。よし。まあ、枝これだけなんだけど、丸太はもう結構集めましたね。これ丸太の上乗れるか。余裕があったらな、この丸太の上に乗って、スノーリッジの宙に浮いてる貨物郵便を取れるかね、確認したいですよね。丸太200本ぐらいあればいけんじゃないかな。これが防水シート。こっち石ですね。で、これ縄。これ布。ちょっと枝が足りないかな。Wow, that caught me totally off guard. I mean, I guess so. I don't see how this would help you. Well, the head ranger's birthday is coming up soon. Nobody at the office knows what to give him as a present. Can you think of something? I don't know the man. What is he like? We don't know him that well. He's more of a reserved personality.Well, does he like, I don't know, knives? No. Ranger memorabilia? Nope. A book? We don't know what he likes in that department. Hunting gear? Has everything a hunter would dream of. Well, I guess a trophy is out of the question.Yeah, although, about 3 months ago, in one of those rare moments he hung out with us at the office, he did mention something. Well, I was about to suggest berries as a present, so I'm all ears now. He said the only animal he never had a trophy of was a mule. Mule jika. He didn't get to hunt one, and he sure can't do it now. He feels his eyesight and his unsteady hand are a huge impediment in hunting.Ah, seems age has caught up with him. Well, trophy sounds a whole lot better than all of those other suggestions, if you ask me. I guess so. Is there mule deer in the area? Y
Yeah, right in Tumnus Valley, near Murky Woods, to be more specific. Great. Murky Woods. I suppose you're going to hunt some and bring the trophy. Yes, exactly. That's great. Contact me when you harvest the trophy, okay? Roger that, Ranger. Over and out. Murky Woods. こうやってみると結構ミッションやったよね。ミュールジカの狩り。マーキーウッズ南部でミュールジカの。出た、また痕跡系だ。でもね、今回のね、ちょっと、なんだろうな。あー、はいはい、ノースリッジの近くだ。はいはい、ここ、一回見ましたね、なんかの時に。オッケーオッケー。今回のことで、ある程度要点はつけたんで、まあ、足跡探っていって、消えたらまたここに戻ってくるみたいなのが、痕跡、足跡をたどる系の、まあ、定石なんじゃないかな、このゲームの場合、と。まあ、運が良ければ一発目から、ね、目的地周辺で引っかかってたり、宙に浮いてるし、なんとなく一回行って戻ってくると、引っかかってるか宙に浮いてる率高いですよね。はい、OK です。今日は多分ね、ここで終わりですね。動画、今日3本上げちゃうことになっちゃうんでね。また次回、ミュールジカの狩りやっていきます。それでは、今回はここで失礼します。ご視聴ありがとうございました。